Simpang Lintas. Simpang Lintas Lubuak Aluang manuju Air Tajun. Air Tajun. Simpang Lintas, guys. Ini ke Bukittinggi sini. Sini ke Bukittinggi, sini ke Padang. Kiri kosong. Saya berada di Sumatera Barat, Padang Pariaman, guys. Bantu tap-tap, bantu share, guys. Bantu share. Kiri di jambak, belok kanan ya. Ya, nanti depan lagi kita belok kanan. Simpang Jambak namanya. Oh, menuju Air Tajun. Air Tajun belok kanan. Simpang Jambak belok kanan. Ko Simpang Jambak, ko urang Jambak sansai siko. Urang Jambak tantah siko. Jambak Masam. Iyo, Jambak Masam. Jambak tu jambu ko, eh. Iyo. Ko, tampek jambak. Iyo. Iyo tu. Jambu monyet lah ilo. Iyo. Pakai anu, pakai biji di bawah. Tap-tap layar, guys. Monyet di lua, encek, kan? Bantu share. Jambak dalam. Keadaan ni kampung istri saya ini. Di Air Tajun, Indarung. Ini Kampung Safi, Kampung Umi, Muhammad Iqmal sini kampung ni. Suasana petang, hujan, guys. Hujan turun lagi. Samua buah terapil dah, Ayuang. Kan terapil baru dia ada masuk di lubang tu, Mak. Nak tahu, nak tahu, ada nak lupo habis. Iyo. Pas. Terapil mah, Cik. Cik, makan. Terapil mah, Cik. Tahu ni terapil itu kan. Ada nak beli yang nak beli. Uling ko, elah tu uling tu gini. Peros ko elah, elah tu. Kalau Putra Sulung tu Cortez. Yang model Innova tu. Panjang lah model Innova tu. Mana tu? Suara. Masuk. Masuk. Kan ni. Ko Pulau Banda namo kan? Banda, ya. Pulau Banda. Ka Pulau Banda, dah tu Kampuang Paneh, Rawang, dah tu Simpang Ampek Tajun, dah tu Indaruang, belok kiri. Gaduik pulo kiri dah. Tak, Gaduik tu lain. Bang sangat nyangko lu cari Gaduik. Iyo. Bukan Gaduik, ndak ado Gaduik. Indarung saja. Suasana petang air terjun, guys. Cubo lu. Bantu share, guys. Suasana petang Kuala Lumpur, eh, Kuala Lumpur pula. Air terjun. Wuling ko kelemahannyo ka kaki. Kalau saya, oto saya selalu lunak, anu, jadi. AC dingin. Tahun bara, Mak? 2000 bara? Dua, Mak. Lah kareh macam se. Kaki tu kareh tu. Murah, capek anu, kareh-kareh tu kareh. Yo, kareh tu nak samo jo kareh-kareh tu Japang. Masipin. Ba masih ngaki, bro? Ba masih ngaki? Beko. Yo. Tak tahu kan. Ado pernah Mak pai Masipin, Mak? Dulu lah. Tak kenal, Mak. Kenal. Tahu kan, Mak? Kuaik pisik, Mak. Hah? Kabek ado bunyi, paso kuaik sipit. HP tingga rumah. Nomor gini kawan. Hah? HP tingga rumah, nomor gini kawan. Kuliah mah buat HP. Sarek kalua itu. Nah, Pasar Awang lah. Pasar Awang, guys. Kawan gue sabuik mah. Ado bawang kalua, SK lah kalua ko. Tanda tangan ini biniang. Ado. SK ado surat jalan. Yo, SK tu surat kalua namo. Surat jalan tu lah, yo, oto tu mah. Surat kalua. Ah, SK tu surat keputusan. Ndak, ambo SK namo, ambo manggia namo, surat kalua tu. Yo, awak manusia, awak tu manggia surat kalua. Kalau SK tu surat keterangan. Keputusan, Mak. Kalau tibo pegawai kan. Pegawai keputusan. Kalau awak laki ko izin ka bini, surat kalua SK tu. Yo nah. Aku babuni waktu nukar gigi tu dah. Hah? Babuni mah dah. Yo, beda apo anu ko, Mak? Yo lah samo urang, gambuik lah samo itamnyo. Duo jauah rumbunyo. Yo batanyo jo lai. Jadi nanok aja urang babuni lai. Badagun. Kalau pen lah bisa nak badagun lai. Ah, macam tu lah mantap tu. Baru ka turun siko baru, ah. Oh. Hujan. Nampaknyo cewang langik ado hujan. Di mana Pak Linda tu? Oh. Palsu lihat tu. Sudah kantoi ko. Simpang. Iyo ko. Ka kama? Itu Jun, kana Indaruang. Iyo, tadi ka malam tu urang lah. Iyo. Ah, ni guys, Simpang Indaruang, guys. Ni. Ni Kampung Sapek ni, Kemal Umi. Ni dah, belok kiri. Ah, ni ko Indaruang namonyo. Ke jalan PMPM tu, yang? Iyo ni. Tembus lah. Lu, anu, lu tu bicara ini lah. Indak. Dalam sano ko, dalam 3 tahun ko. Ko mah YouTuber lah. Hah? YouTuber Malaysia. Emang? Ko samiliar gaji ko. Ni ko, ko? Iyo. Ko ndak, klakson, klakson, cak. Hoi. Masih ada. Bayar no. Itu mah rumah YouTuber tu, Tek. Sini dia, guys. Dah sampai, guys. Tapi Tapi oto ndak bisa masuak dalam tu, guys. Bisa. Bisa. Masuk, guys. Rumah tu mana? Besar. Besar. Aponyo? Aponyo? Ada apa? Lah. Bisa lah, ya, betul. Ya, ni dah atur dulu, ah. Balum. Misalnya. Ini, ah. Baluluak, Kak. Ma ado baluluak? Ma baluluak tu? Baluluak tu beko deh. Ah, sak baluluak no tu, ah. Ini bagak ko. Iyo, preman, preman buat dong. Iyo, lubang, lubang lah, iyo, lubang, iyo. Caliak, caliak. Tu ah, lacah tu. Lacah. Tu manunduang kalua tu. Ado manunduang, ado. Taruih dalam. Mano lacah kuah sabalah kida kan? Lacah tu iyo tu, taruih ka dalam. Sikolah, sikolah. Itu. Kau tu. Marasai, kau marasai. Tukang tunduang banyak aja, cuman tu, bacilapuik kau. Sia ko? Kan. Hai. Sia namo? Alif. Alif? Oh, tu ciek lai. Ciek lai. Oke guys, dah guys. Sekian dulu. Dah sampai Moncu tak tu, Moncu dah. Dah, jalan dah tu. Tu den taneh mari tu. Taneh mari sikit lah. Mari nak. Oi, nah. Hah? Ndak. Tu saya langsung, ah. Saya langsung YouTube. Ni lucu nah. Kan dah. Ko jariang dah. Masuakan ka dalam. Ayo, masuakan ka dalam tu sakali. Ini, Kak. Yo, nak. Kak, tolong jo baju kumuah duo lai, duo pasang. Sobek, eh, nak bali langkah lah. Ha? Mana? Ya, be. Main tu. Yo. Biarlah, biarlah, ndak ado. Biarlah. Ha. Yo. Nah, nah, kardus lah tu. Ha. Yo. Ah, muek-muekan baju, baju masuak lah. Baju. Ah, baju, baju masuak, masuak, baju masuak, masuak teh. Kena ya? Yuk. Dah, baliak lai, baliak lai, baliak lai, baliak lai. Dah, dah, siap, siap dia lah.